Mèlana paraya'an demi paraya'an. Manabi neng è taman ka'dinto, tantona ampon faminal ma'lum, manabi ka'dinto bânnè ghun setiap tanèyan lanjhâng, bahkan ka'dinto tanèyan dâ'-bendâ', ka'dinto amolod, sè jhubârâ' ghi' amolod, ta? Dâri bânnya'an orèng sè ngormata kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi. Ka'dinto merupakan tandhâ tana dhisa è ka'dinto menandakan masyarakatta ka'dinto cè' rajâna pangarep terro ollè syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, sadatinal ulama wa ulama'anal kurama, para alim, para kiai, para masyayikh, para tokoh masyarakat, para seppo, kong-langkong sadhâjâ undangan dâri Bapa' Anas sakeluarga è tempat ka'dinto. Jhughânan Jam'iyatul Hadrah. Napa nyamana? Sahmasi. Cabang kosong. Semoga dhâddhi hadrah sè barokah. Bân jhughân sadhâjâ para rabu, baik sè dâri lingkungan ka'dinto, maupun sè dâri lowar sè abdhina sangat amolja'aghi. Pertama, mewakili sohibil hajah sakeluarga, mator dâ' ka para ajunan, banyak-banyak ucapan mator sakalangkong sè cè' rajâna atas rabuna para ajunan sadhâjâ ngèstowaghi undanganna sohibil hajah, Pa' Anas, Pa' Fahrul, jhughân sareng sadhâjâ sè aniyat amolod è malem arè samangkèn ka'dinto. Sanajjân hanya salayang surat sè dâpa' dâ' compo'-compo' para ajunan bâng-sèbâng, namon ajunan ta' ngorangè pangèsto kaangghuy rabu dâlem acara è malem arè samangkèn ka'dinto yang dikemas dalam bingkai Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer duwâ', tantona amè' pola bâdâ pamangghi maupun sè èpangghiyaghi dâ' ka para ajunan, korang nyampornaaghi dâ' ka pangghâliyân para ajunan sadhâjâ, mewakili sohibil hajah sakeluarga, nyo'ona ma'ap, nyo'ona sapora sè cè' rajâna, nyo'on sapora sè sobung bâtessa, sobung sè bisa èghâbây les-bâles sè langkong patot dâ' ka para ajunan. Angèng untayan pojhi, jazakumullah ahsanal jaza. Moghâ-moghâ ajunan ngaollè bâlessan dâri Allah sè langkong rajâ bân sè langkong samporna, baik neng alam dhunnya, kong-langkong neng alam akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè nomer tello', tariring du'a. Moghâ-moghâ hajat dâri sohibil hajah ka'dinto dhâddhi hajat sè toju' dâ' ka ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èniyatèn, moghâ-moghâ èsambhâdhâni sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jujur, bhâdhân kaulâ ta' siap kaangghuy aparèng bu-dhâbu dâ' ka para ajunan, karna samangkèn abdhina aolèng è compo' ka'dinto bânnya' acara, dhâddhi ghi' ta' siap. Coman bhâdhân kaulâ mangutip sala sèttong dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma è dâlem dhâbu ka'dinto adalah merupakan arebbhân bân harapan sè bisa èarep bân abdhina bân ajunan sadhâjâ. Kanjeng Nabi adhâbu, "Wallahi, wallahi, wallahi ma ardha wa wahidun min ummati finnar." Demi Allah, demi Allah, demi Allah, ma ardha, engko' ta' ridha. Wa wahidun min ummati finnar, mon ghi' bâdâ'â sèttong tang ommat arèya maso' ka naraka. Mèlana paraya'an demi paraya'an. Manabi neng è taman ka'dinto, tantona ampon faminal ma'lum, manabi ka'dinto bânnè ghun setiap tanèyan lanjhâng, bahkan ka'dinto tanèyan dâ'-bendâ', ka'dinto amolod, sè jhubârâ' ghi' amolodda. Dâri bânnya'an orèng sè ngormata kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi. Ka'dinto merupakan tandhâ tana dhisa è ka'dinto menandakan masyarakatta ka'dinto cè' rajâna pangarep terro ollè syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ abdhina sareng para ajunan sadhâjâ tamaso'a bânnè ghun ngako, tapè èakoè sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga bisa nyebâbbhâghi abdhina sareng para ajunan ka'dinto salamet ala ma fihi solahu ma'asihim wa ma'adihim, dhunnya akhèrat èparèngè bhunga, èparèngè ontong. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto para rabu sè bisa èatorraghi dâ' ka para ajunan, korang lebbina nyo'on sapora, nyo'on ma'ap. Hadanallahu wa iyyakum. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.